Ano nata? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Maray na pagka-udto po sa indo mga tugang. Ultimong aldaw kang Hunyo 2025. Posible Kuya Juan halos gabos ng mga lokal na gobyernong digdi sa tuyang probinsya, pati na itong nasa ibang parte ka na sa tuyang nasyon. Nag-asumir na itong sa indang mga bago kung nasalidahan. Kung dai pa, retain man gari sina duman sa mga re-elected officials. Kaso bago, alas 12 nin pagkaudto, iupuan pag-end kay itong mga dating, mga nakatukaw sa man iba-ibang posisyon, and alas 12 man nin pagkaudto, nagpuo naman itong mga elected officials duman sa mga bagong nanggana ka nakalis po na eleksyon. And sa aga, ang pigaabangan kan gabos, ipo itong mga inaugural session kan mga miyembros kan sangguni ang panlungsod, sangguni ang bayan, sangguni ang panlawigan. Dahilan ko yun ta sa aga, ito ang primerong sesyon na regular kan magiging miyembro kan konseho, and duman man madideterminaran kung anong mga komitiba ang kakaputan po kan mga konsehal sa mga munisipyo as in syudad, and of course kung anong mga komitiba man ang kakaputan kan pamamayuhan, and then magiging mga vice chairperson iyan kay itong mga nasa junta provincial. Kaya sa aga, medyo huruhalawig Kuya Junan, hururon ka iyan sa sesyon dahilan tapedakol-dakol na mga committees and ididesignar duman sa mga nangganang councilors and nangganang mga board members hindi po sa satuyang palibot. And kasabay ka iyan sa mga masunod na aldaw, antabayan tamay kung anong si Isay sa mga department heads ang masasalidahan o sasalidahan, si Isay sa mga department heads ang i-retain. Kung nagsangali na administrasyon, dakul ang posibilidad na din anggad mawawara dyan na may sasalidahan na department heads. And then kung na-retain man, retain man ang sa indang mga posisyon. Kaya iyan ang mga pangyayari, mga istorya na aantabayan tapo digdi sa tuyang palibot. And sagod po iyan sa log iyan po ni na tulong taon. And after na magkantulong taon, bago pala matapos ang sa inang termino, syempre magkakaigwa man po giraray nin eleksyon. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa tuyang DCGV News Online. Sinda po ang nakaduungaw nguyan sa tuyang DCGV News Online. Yan po ang sa tuyang official Facebook page. And sa mga nakaantabay man sa tuyang frequency, ang 729 kHz. Salamatunon po sa paming pag-antabay kan sa muyang programa digdi sa DCGV from sign on to sign off. Nahiling ko ni Kuya June na nagdugang bako iniligdi sa Bicol Region. Nakaligdi sa Bicol Region, aprobaran pa sana kang Regional Tripartite Wages and Productivity Board itong sunaging aumento sa sweldo kan mga mga minimum wage earners. Digdi sa National Capital Region, inaprobara na kan NCR Wage Board itong 50 pesos man na paglangkaw sa sweldo kan mga minimum wage earners hali sa 645, gigibo na ini sa 695 para duman po sa non-agriculture sector. And then duman sa agriculture sector, hali sa 608, magigi na po ining 658. Tigil sa Bicol Region, ang ikaduwang pago
ikaduhang part ka itong pag-umento kan sweldo kan mga minimum wage earners, epektibo iyan Disyembre. Taka nakalihis na mga bulan, ginibo namin itong first part na pag-umento sa sweldo. Iyan po kaya na pag-umento sa sweldo, kaipuhan iyan na iagi po sa magakanigong pag-weigh, tigtitimbang-timbang iyan kung an kada mga employers an kaya pong sustentuhan, kayang taparan, kayang dagdagan po ng sweldo itong sa mga minimum wage earners nila. Dangugon itong sa mga saindang sentimento. Sa may mga an kada sektor na nagpapartisipar po dyan, an may pigbubusol na kantidad ni aumento sa sweldo. And bago yan ma-aprobaran, kaipuhan po muna na dangugon itong sumag-inibong na lado, aramon kun kaya, at the same time, dangugon man lado ka itong mga employees na nagahagad po nin paghiro sa sweldo. Kung tigahagad din ito, syempre, of course. Maray na pagkauto kay Sir Alvin Uy, sabi na, hi Ma'am Angel, magandang hapon po sa'yo. Kay Sir Phil Balila Jr., sabi na, happy birthday po kay Mama Vivian Baluncio. Nagsiselebarkan sa iyang kumplianyo nguna na petsa 30 kan Hunyo 2025. Unini target ni Nicole na pasyaran pag siya ang nag-benchmarking sa sangguniang kabataan kan Barangay Baclayon. Sabi dali ni Nicole, dahil naman daan maran si Mayor Vico Soto kan Pasig sa taon 2028. Iyan nga explanation niya asin simbag kan hapoton kan saro sa mga kaibahan ta sa trabaho dyan sa may Metro Manila. Makalihis na syempre last term na nakaya bilang alkalde kan Pasig City. At adakol baga nagbubusol na magtandem si VP Lenny as in si Vico Soto sa 2028. Sabi na, may mga bagay po na hindi pwede sabihin nung panahon ng pangangampanya kasi baka sabihin na political motive. Sa ngayon wala ng politika, 2028 hindi ako tatakbo. Ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo, kaya malaya ako na gawin kung ano sa tingin ko ang tama. Ayan, iyan ang atab pa, may statement na si Mayor Vico Soto kan Pasig City na dais siya madalagan sa anuman na posisyon pag-abot po kan eleksyon sa 2028. Maray na pagkauto kay Kuya King Reginaldo, nakaantabay po ngunyan from Bunker 1, Legazpi City. Oy Kuya King, kumusta po dyan ang panahon sa tuyang lugar dyan sa southern part kan Legazpi? Pagari, digdi sa sentro kaya, medyo nagbabagsak po ang oran. Kumusta po ang sitwasyon kan panahon dyan sa southern part kan Legazpi? May naghahapot digdi. Kung ngunyan daang Monday, bukas daw or pwedeng pa-check up dyan sa Super Health Center sa Barangay Humapon, Legazpi City. Sa simbag ko po sa imo ma'am or sir sa naghahapot, pwede ka mo kung harani ka man lang dyan sa area, sa ang tig-cater po baga kayan, hali dyan sa may parte kan Barangay Taysan, Maslog, Mariawa, Humapon, Bagakay, Imalnod, Bariis, Bunker 1, San Francisco, Buenavista, and Cagbaco. Medyo huruharan ni po yan dyan. Pwede ka mong magpasiring dumaan. Tanganing ma-check po ninda kung may available na doktor na pwedeng makapag-check up po sa inyo. Pero opening inauguration, nabanggit ni Mayor Hisham Ismail na mag-ooperate nasabing Super Health Center dyan po sa Purok 6. Tama ba? Purok 6 o Purok 3? Kan Barangay Humapon, Lunes, Wednesday, and Friday. Sabi na, iyan da po dahilan ta, syempre may mga kaipuhan pa po da pong asikasuhon, pero ang tigta-target ninda sa iraramkan sa iyang administrasyon na daily, may assign po dyan na
doktor and nurses na kinakaipuhan. And of course, sa tabang naman ang kang barangay health workers na makapagtao po mairan ni itong sa mga serbisyo medikal. Pero as of now, ang operation po kayan, iyo po ang Monday, Wednesday, and the Friday. Pagtubod ko, dahil anta Lunes po ngunyan, posibleng igwaduman, ki pwedeng makapag-entertain sa indo. Pero di ko ma-sure kung may doktor po ngunyan na Lunes, given na nasa transition period pa. Pero posibleng igwa na po duman sa nasabing Super Health Center dyan po sa barangay Humapon, Legazpi City. And so mga facilities, araw po katong sa tigagamit sa pag-ultrasound, maabot na iyan dyan sa nasabing fasilidad, dyan sa Super Health Center. May mga aparatos na gamiton para sa laboratory. May igwa na duman ako kwedyo na nahiling na mga bulong dahilan ta saro yan sa mga pigiinguan ninda na dapat ang kada siring ka ng mga facility health center igwa po nin available na bulong para duman sa mga pasyente kaning makabawas-bawas man sa indang iisipo na gagastusan. Sabi ni Sir Francis Jem, maray na hapon po dyan sa Indo. Half day lang tabi madam ang doctor now na Monday until 12 noon. Nakaantabay sa kuyang amigo na kagawad dyan sa barangay Humapon, si kagawad Vince Abion. Sabi na, duman sa nagahapot, half day lang daapo ngunya na pagkaaldaw. So, posible po uwad, sa Wednesday, so, abisuan ko yung naghapot sa kuya, na Wednesday na lang siya magdyan po sa Super Health Center. Tas sa good, kung sa good alas 12, mag-aalauna na po ngunya na pagkahapon. Duman po sa naghapot, sabi ni kagawad, very reliable source man ini si Wad. Sagod lang ka so bago alas 12 nin pagkaudto po su doktor po dyan sa Super Health Center. Magbalik na lang kamo or magpasiring po kamo dyan sa Wednesday. Posibleng ataba na lang nindo tanganing ma-sure maabutan nindo na yaon po su doktor. Until 12 noon lang da po su naka-duty dyan. Sabi ni Kuya King, madampugon po tas nagataga-uran may kasabay na dalugdo. Kaya sa mga biyaheros na dyan sa may southern part ng Legazpi, ingat-ingat lang po kamo and luway-luway lang sa pagpadalagan kan sa inyong mga vehikulo dahilan po an road crash. Di ita po masasabi ko nuarin po pwedeng mangyari kaya as much as possible maging maingat po kita sa tuyang pagmamaneho. Just in case, na po nindo aram sitwasyon sa tinampo, magtagaluway-luway lang kamo. Sabi Kuya Jun kang HPG, Highway Patrol Group, dyan sa Laugan Campo, General Simeon. Ang saruda po sa mga rason kung nakakarehistro ni na road crash, dyan po sa tuyang palibot, itong pag halimbawa, dai familiar sa tinampo na agihan, ang parabas da Kuya Jun, dog pang may chicharon na dai pwedeng maumil. Saro da po yan sa mga nagiging rason ko nata, dakul ang mga nairerehistrong road crash, digdi po sa satuyang palibot. Sabi ni Kagawad Vince, hali kaya ako duman kanina na 11:30 a.m. Tabi uwad ang naka-duty Officer of the Day dyan sa Konseho kan Barangay Humapon, Legazpi City. Sabi ni Sir Alvin Uy, ako po ang lalaking walang minti sa pakikinig sa DCGB from sign on to sign off DCGB country. Salamatunan po Sir Alvin Uy. And sabi na, iyan na binalita mo sa provincial rate tabi iyan kan Albay Ma'am Angel. Ito certain amount sir, saan ito? Sa NCR. Pero digdi sa probinsya, igo po na digdiki nangyaring wage hike para duman sa mga minimum wage earner. Duman ini sa National Capital Region. Ako indigdi sa probinsya kan Albay. And then sabi na, iyan na Super Health Center
pwede tabi dyan taga ibang barangay, kagaya ng Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Iyo po, Sir Alvin, pwede digdian taga Barangay 8 ka na Bagong Bayan, pero mas harani ka di kakaya digdi sa may parte ka na syudad na, partikular na, magdidi ka na lang sa Legazpi City Hospital. May mga maghapot ka po duman kung anong aldaw naka-schedule so pagpa-check up. Tego kaya dyan kuya, ang aram ko dyan, pag Wednesday, check up iyan kan mga bados. Tapos may day man dyan ki Thursday, iyo po ang pabakuna man, o I mean, schedule na aldaw para sa pagbakuna kan mga aki. Kaya Sir Alvin, oy, kung yung kamalang po digdi sa Barangay 8, pwede kang magpasiring dyan sa Legazpi City Hospital. Di ka na magtukad duman sa bulod. Aside sa huruhalawig ang distansya, dipisil dyan kuya Sir Alvin, oy, ang pagbiyahe, pababalik na sa syudad. Ang oras dyan mga 20 minutes, ang ahalaton mong interval, kung mahalat ka po ka na biyahe, unless kung igwa po ikanin sa diri mong lunadan, igwa ka po nin sa diring vehikulo, pwede ka magpasiring dyan sa nasabing fasilidad sa Barangay Humapon, Legazpi City. Sabi ni Sir AZ na Piri Orbigo, maray na udto ate Inzal, pabati imanda po. And sabi ni Sir Alvin, may mga laboratory tabi dyan sa Super Health Center. Igaman po, sir, tiga halat-halat lang nyo na mag-abot itong sa mga facilities na pig-procure man kan lokal na gobyerno kan Legazpi. And at the same time, sa mga masunod na aldaw, may bubuksan man po na the same facility dyan po sa northern part ng Legazpi. Kung di ako nasasala, dyan iyan ibubugtak sa may Barangay Rawis, Legazpi City. Ano pa man kuya Jun, pwede na katang mag-suro sa reblagan, ngunyan po na pagka-udto. And batiyon ko lang po na nag-message sa Kuya Jun, sa kuyang paboritong principal, kana ako ana sa elementary, si Ma'am Maria Grolio. Pero midbid ko siya kan ako ana sa elementary, si Ma'am Evelyn Grolio. Sabi na, hello Angel, how are you doing po? Okay man ako, ma'am. Then na kita naghihilingan after mo po mag-retire sa DepEd. Last ko yung nakaibahan na nabisita si Ma'am Eve. Kansya dyan ang principal sa Legazpi Port Elementary School. Ma'am Eve, maray na pagkauto po sa imo, nakaantabe daangon yan sa Daraga Community College. Ang sa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta ang DZGB.